Magtanim tayo ng luya sa paso. Ito yung ginagamit kong soil para sa ausat. Das ist doch schon mal ganz nett. Ja, aber auch 300 von dir. Ja. Ja. Kommt das Mädel? Ja. Sehr schön. Ich zeige mal hier am Tisch. Patutubuin ko lang ito, tapos pagka tumubo na, saka ko siya ililipat sa malaking paso. Vielen Dank für den Besuch. Da fehlt jetzt eine schöne Darstellung. Ja, Ja, da gibt es immer Freunde. Erinnert mich so ein bisschen an Bruder. Lagyan natin ng Wir haben Spielzeugflugzeuge Ja. made in Western Germany. So yan ang aking luya na itinanim ko noong February, January yata ko pa ito lumaki na siya. Tapos pagka summer ilalagay ko siya sa lupa.